Pada sebuah pakuburan tertulis sebuah syair yang berbunyi, "Innal habiba anil ahbabi mukhtalisun, la yamna'ul mauta bawwabun wala harasu, fa kaifa tafrahu bid dunya wa ladzatiha ya man yu'addu alaihi labzu wan nafasu. Asbahta ya ghafilan bin naqsi munghamisa, wa anta dahraka fil ladzati munghamisu. La yarhamul mautu dza mulkin li'izzatihi, walalladzi kana minhul ilmu muqtabasu. Kam akhrasal mautu fi qabrin waqafta bihi, anil jawabi lisanan ma bihi kharasu. Qad kana qasruka ma'muran lahu syurafun." Lahu syurafun bacaannya, "Wa qabrukal an fil ajdasi mundarisu." Ini ada batulisan di atas sebuah pakuburan. Artinya, pada kalam Al-Allamah Al-Habib Ahmad bin Zain bin Alawi Al-Habsyi rahimahullah wa nafa'ana bi ulumih. Syaqiq rahimahullah berkata, Syaqiq bin Ibrahim Al-Balkha, salah seorang aulia Allah dari negeri Khurasan atau Iran. Syaqiq bin Ibrahim Al-Balkha rahimahullah berkata, barang siapa sering mengingat kubur, maka kelak akan ia dapati kuburnya sebagai salah satu taman surga. Dan barang siapa melupakan kubur, maka kelak akan ia dapati kuburnya sebagai salah satu lubang neraka. Orang yang dalam sehari semalaman beberapa kali ingat kubur, maka begitu dia mati, kuburnya itu adalah menjadi salah satu taman-taman surga. Orang yang sepanjang harinya melupakan kubur, maka begitu dia mati, dia dapati kubur itu adalah lubang daripada lubang-lubang neraka. Hufratum min hufarin niran. Kalau kita menyadari, kalau kita memahami, setiap hari ini kita sakada-kadanya lima kali menyebut kubur, yaitu di waktu bacaan akhir, tasyahud akhir, di ujung sebelum salam. Kita membaca doa, "Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal." Jadi sebenarnya kita, kalau kita paham apa yang kita baca, setiap hari itu sekurang-kurangnya kita lima kali ingat. Karena lima kali sembahyang fardu, lima kali tahiyat akhir. Nah, di situ kita kepada Allah berlindung. Allahumma inni a'udzubika, aku berlindung dengan Engkau, min azabil qabri, dari azab kubur. Wa min azabin nar, daripada azab neraka. Wa min fitnatil mahya wal mamat, dan daripada fitnah, ujian waktu hidup dan ujian sesudah kematian. Wa min fitnatil masihid dajjal, dan daripada ujian menghadapi dajjal. Amun kita kada memikirakan maknanya, kada mempaham, kada merenungkan, barangkali kita hari-hari kada ingat di kubur itu. Sebenarnya Rasulullah sudah mengajarkan doa itu. Oleh sebahagian ulama mengatakan bahwa doa itu wajib dibaca setiap kali sembahyang sebelum salam. Sebagian ulama kita ada yang mengatakan wujubahu, akan wujubnya doa itu. Bahkan ada salah seorang ulama yang muridnya menanyakan, "Bagaimana wahai guru, sembahyang tadi ulun tatinggal doa itu?" Ujar gurunya, "Aidis shalah, kembaliki sembahyang, buliki sembahyang." Karena tatinggal doa nang tadi. Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Fitnah hidup dan fitnah mati. Jadi ada empat fitnah yang kita hadapi, yang kita berlindung kepada Allah daripada ketidaklulusan menghadapi fitnah itu. Pertama, fitnah dalam sakaratul maut. Fitnah di mana kita menghadapi kematian. Di situ kita diuji iman kita kepada Allah, di situ diuji iman kita kepada Rasulnya, di situ kita diuji dengan segala hal-hal yang berkaitan dengan keimanan. Dalam satu hadis disebutkan, datang jin, datang syaitan menyerupai kawan kita yang sudah mati. Datang syaitan menyerupai bapak ibu kita yang sudah mati. Dia datang mendekati orang yang sakarat. Ujarnya, "Wahai Fulan, ini aku abah ikam, aku mama ikam tadahulu mati. Terbukti Islam itu salah, nang bujur ikam jangan Islam, ikam bakapir, ini aku menyesal." Nah, bila kita kurang iman menghadapi itu, kita akan tergelincir dan kita melepaskan Islam. Karena yang datang ini persis ibu kita yang sudah mati. Yang datang persis muhanya, kata-katanya, suaranya macam abah kita yang sudah mati. Persis macam guru kita yang sudah mati datang kepada kita. Nah, ini aku sudah mati, aku berpengalaman kan, jangan Islam, kena menyesal. Nah, bila kita kada mengetahui ini, kita diuji dengan demikian, tergelincir Islam dan iman kita. Nah, itu fitnah pertama yang kita temui waktu hidup ini. Fitnah, fitnatil mahya, fitnah waktu sakarat. Yang kedua, fitnah, fitnatil mamat, fitnah sesudah kematian. Pertama, kita difitnah lagi di dalam kubur. Kita ditanya oleh Munkar Nakir dengan pertanyaan-pertanyaan. Nah, bila kita kada lulus, kita akan disiksa. Dua macam sudah fitnah. Fitnah yang ketiga, fitnah waktu kita dihisab oleh Allah. Allah menanyakan kepada kita, "Berapa umur yang aku berikan kepada engkau? Berapa engkau habiskan untuk ibadah kepadaku? Berapa engkau habiskan untuk sia-sia? Berapa engkau habiskan untuk maksiat? Berapa rezeki yang aku berikan kepada engkau?" Ditanya bagi mereka-mereka yang mengalami hisab. Nah, di situ adalah fitnah mamat jua ngarannya, yang ketiga. Yang keempat, fitnah yang terakhir adalah fitnah siratal mustaqim. Kita diuji lagi melalui titian siratal mustaqim. Bila selamat di sini, selamatlah sudah kita sepanjang masa abadi. Nah, wa a'udzubika, Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri wa min azabin nar wa min fitnatil mahya wal mamat wa min fitnatil masihid dajjal. Dajjal, kita berlindung kepada Allah daripada fitnah Dajjal. Dajjal ini simbolnya adalah seseorang kaina di akhir zaman. Nang potongannya sudah dicontohkan oleh Rasulullah, bermata satu, macam-macam. Namun sebelum Dajjal nang ianya itu tiba, anak-anak buah Dajjal ini sudah ada sejak dahulu kala. Siapa anak buah Dajjal itu? Adalah orang-orang yang mengajak kita kepada yang haram, orang-orang yang mengajak kita kepada maksiat, yang bila mana kita kada umpat inya, kita sakit hidup dalam dunia. Itu Dajjal. Ikam bila kada umpat aku, ikam ku ampihi. Maka kita bagawi lawan inya, digajihnya tiap bulan, kita diberi makaninya, diberinya perumahan, diberinya kendaraan. Lalu si orang ini, ikam bila kada membujurakan hukumku ini, kada ikut lawan partaiku, ikam kucurit. Nah, kaya apa maka gajih diampihi, rumah diambilnya, kandaraan. Ini Dajjal jua, anak cucunya, cicitnya. Belum kaluar lagi nang aslinya. Nah, kita berlindung daripada fitnah Dajjal. Amun Dajjal nang akan datang tu kita kada nemui kaina, mungkin beberapa tahun lawas lagi itu. Ini Dajjal ni anak buahnya nang kaluaran badahulu. Makanya disuruh Nabi berlindung wa min fitnatil masihid dajjal. Barang siapa sering mengingat kubur, maka kelak akan ia dapati kuburnya sebagai salah satu taman surga. Dan barang siapa melupakan kubur, maka kelak ia akan dapati kuburnya sebagai salah satu lubang neraka. Orang yang sudah kuburnya itu menjadi taman surga, kada lagi membutuhkan, memerlukan bantuan orang-orang yang masih hidup. Kenapa? Karena kuburnya sudah taman surga. Dikirimi urang kah dalam dunia ini, kada dihauli urang kah, kada ditahlili urang kah, inya kada jadi masalah. Kenapa? Inya sudah kenyamanan di situ. Sudah berada di taman-taman surga. Nah, orang nang kuburnya ini adalah lubang daripada lubang neraka, ini nang perlu tiap hari kita hadiahi tahlil, tiap hari kita hadiahi Al-Quran, tiap hari hadiahi sadakah, agar mengurangi atau melapangkan keadaan di dalam kuburnya itu. Rasulullah mengatakan dalam suatu hadis, "Mal mayitu fi qabrihi illa kal ghariqil mutaghawwis, yantaziru da'watan talhaquhu min abihi au akhihi au sadiqin lahu." Ujar Nabi kita, mayit yang di dalam kubur itu, tentu kuburnya kubur yang jurang daripada jurang neraka, kubur yang lubang neraka. Mayit yang dalam kubur seperti orang yang tenggelam, yang minta tolong, kuciak-kuciak, mutaghawwis. Gharik, orang yang lamas, meminta tolong. Dia menunggu doa, menunggu doa yang datang kepadanya. Baik dari orang tuanya, baik dari kawannya, baik dari saudaranya, baik dari anaknya, baik dari gurunya, samuaan dia tunggu-tunggu. Wa inna hadayal ahya'il amwat ad-du'a wal istighfar lahu. Hadiah-hadiah orang yang hidup kepada yang sudah mati itu doa termasuk, istighfar termasuk, kita bacakan Quran termasuk, kita bersedekah, kita niatkan untuk pulan bin pulan, itu selalu ditunggu, dinanti oleh nang dalam kubur. Bila mana kuburnya itu hufratun min hufarin niran, lubang daripada lubang neraka. Disebutkan di dalam kitab I'anah Talibin juz kedua, bab mengenai, kada hilap, ziarah kubur, kisah seseorang laki-laki. Laki-laki ini bermimpi, bermimpi ziarah ke kubur. Nah, lalu begitu sampai di kubur, tiba-tiba orang-orang di atas kubur itu bukahan. Nah, asing-asingnya mencari nang apa nang dicari kada tahu. Bekikih, ibarat hayam tu bekikih. Ada seekung laki-laki nang diam haja di kubur, duduk kada bergerak-gerak ke situ kamari. Ditakuni oleh nang bermimpi ini lawan nang beduduk nitu, "Napa nang itu urang pina berabut bekikih itu napa?" Ujar nang dalam kubur nang duduk haja nitu, "Itu urang nang mahadangi kiriman-kiriman nang hidup kaluku ada." "Ada pian apa bagana di sini?" "Aku di sini ada bisi anak nang hafal Quran ni, tiap hari ngirimi aku. Jadi aku kada perlu bekikih lagi, ini ada kiriman dah tiap hari. Anakku itu di sini inya di pasar anu, di pasar anu bajualan makanan ringan. Jadinya baca Quran, dikirimakan aku. Jadi aku kada perlu lagi juuk-juuk mencari kiriman." Tabangun guring si laki-laki tadi. Isuk bisukan carii di pasar nang anu disabatakan tadi, carii. Carii urang nang bajual makanan karing ada ka situ, cariinya, carii satu persatu. Ada laki-laki nang bajual makanan karing, takarimut muntung nah, karimut, karimut, karimut muntung. "Ikam tu napa nang dibaca?" "Quran." "Sagan napa?" "Aku ngirimi abahku mati tu bakubur di situ." Pas urangnya iya nang tadi. Nah, jadi tiap hari sahatam Quran mengirimi lawan kuitannya. Beberapa saat kemudian termimpi lagi laki-laki ini, bermimpi lagi ziarah kubur. Sekalinya nang tuha nang duduk di kubur tadi umpat jua bakikih. Dulu diam aja di kubur nih, umpat jua begalut mencari kiriman. Ai, kenapa pian? Maka dulu pian diam di kubur aja. Ujar sidin, anakku tuh sudah mati inya. Anakku rajin mengirimi aku tuh mati, jadi kada ada lagi kiriman. Nah, besok hari ujarnya, ku cari ke pasar. Mana nang bedagang wadai karing di sini nih? Oh, inya sudah mati. Pas saja artinya mimpi nang tadi. Nah, ini membuktikan bahwa hadiah-hadiah yang kita sampaikan kepada orang-orang nang sudah mati itu sangat diperlukan, sangat dibutuhkan oleh orang nang berada di alam kubur. Kenapa? Karena mereka kada kawa lagi beramal. Mereka kada kawa lagi beribadah, hanya memerlukan dukungan, bantuan daripada nang hidup nang di alam dunia ini. Nah, jadi para ulama mengatakan, ulama fikih, kalau kita membaca Al-Quran, handak menghadiahakan lawan arwah nang mati siapa terserah kita. Itu nang mu'tamad pendapatnya adalah bahwa diperlukan niat dan doa. Jadi misal kita hendak membaca Yasin, kita berniat dulu. Membaca Yasin ini untuk arwah pulan bin pulan, pulan bin pulan, pulan bin pulan. Baca Yasin. Tuntung baca Yasin hanyar kena berdoa. Allahumma ausil, mun kada bisa bahasa Arab, ya Allah, sampaikanlah pahala surah Yasin ini kepada abahku, mamaku, dangsanakku, kawanku, guruku, siapa, sambati orang-orangnya. Nah, jadi diperlukan dua, niat dan doa. Itu pendapat yang mu'tamad. Pendapat yang lemah, yang kurang kuat mengatakan niat pun sudah cukup. Kalau kada berdoa-doaan. Niat nak membaca Yasin sagan arwah si anu. Baca cukup sudah, kada berdoa lagi. Nah, sampai jua ini pendapat yang kada mu'tamad. Dan lagi ada yang mengatakan bahwa walaupun inya kada berniat tapi berdoa hujungnya sampai jua. Ini pendapatnya pun kurang mu'tamad jua, kurang kuat. Artinya waktu handak membaca Yasin kada tapikir menghadiahi siapa-siapa, baca Yasin. Rencana sagan saurang aja nih baca Yasin. Tuntung baca Yasin kapikir abah mati, mama sudah mati. Nah, berdoa ai, ya Allah sampaikan pula pahala Yasin ini untuk abahku, mamaku. Nah, itu pun sampai jua. Lain hal sedekah. Kalau sedekah, misal kita memberi makan orang atau bersedekah apa, berwakaf apa, itu cukup niat. Niat artinya bersedekah, pahalanya disampaikan Allah kepada arwah pulan bin pulan. Nah, itu sampai, bahkan dapat dua kali lipat pahala. Pahala pertama kita sebagai pahala orang bersedekah, pahala yang kedua pahala berbuat bakti kepada kedua orang tua. Pada sebuah pakuburan tertulis sebuah syair yang berbunyi, "Innal habiba anil ahbabi mukhtalisun, la yamna'ul mauta bawwabun wala harasu, fa kaifa tafrahu bid dunya wa ladzatiha ya man yu'addu alaihi al-labzu wan nafasu. Asbahta ya ghafilan bin naqsi munghamisa, wa anta dahraka fil ladzati munghamisu. La yarhamul mautu dza mulkin li'izzatihi, walalladzi kana minhul ilmu muqtabasu. Kam akhrasal mautu fi qabrin waqafta bihi, anil jawabi lisanan ma bihi kharasu. Qad kana qasruka ma'muran lahu syurafun." Lahu syurafun bacaannya, "Wa qabrukal an fil ajdasi mundarisu." Ini ada bertulisan di atas sebuah pakuburan. Artinya, sesungguhnya sang kekasih telah dirampas, telah dirampas dari pencintanya. Baik itu mama kita, baik itu abah kita, baik itu anak kita, bini kita, kawan kita, siapa yang kita sayangi, yang kita kasihi, telah dirampas oleh kematian. Penjaga pintu maupun pelindung tidak akan mampu menolak kematian. Malakal maut kada kawa dihalangi lawan penjaga pintu. Malakal maut kada kawa dihalangi dengan kunci, walaupun kunci nang kuat. Diceritakan dalam satu riwayat tentang Nabi Daud alaihissalam. Nabi Daud ini adalah seorang laki-laki yang sangat pencemburu lawan bininya. Dan memang para nabi-nabi itu adalah pencemburu terhadap bininya. Karena pencemburu terhadap bini itu merupakan akhlakul anbiya, akhlaknya para nabi, akhlaknya para aulia. Orang nang kada pencemburu lawan bininya itu akhlak sufaha, akhlak orang-orang buduh, bubungulan artinya. Kenapa sebabnya? Nah, karena orang nang pencemburu lawan bini ini adalah terhindar daripada dayus. Dayus. Hadis mengatakan tahrumul jannah ala dayus. Haram surga itu atas dayus. Dayus ini apa? Orang nang kada cemburu lawan bininya. Bininya samutur badua lawan lalakian, kada cemburu. Bininya bapandiran lawan lalakian, kada cemburu. Kaya apakah bininya kada cemburu? Ini dayus, haram surga atasnya. Nah, bertentangan dengan akhlak para anbiya. Jadi Nabi Daud ni siapapun ada laki-laki nang wani mamandiri bini sidin, nang wani masuk ke rumah sidin, musti disariki sidin. Nah, lalu sidin saking cemburunya Nabi Daud ni bila keluar rumah, kunci rumah mulai luar. Ini takurung, berkabakaran, mati bini-bininya dalam rumah situ. Nah. Pokoknya bila keluar rumah, kunci rumah mulai luar. Itu Nabi Daud. Suatu hari Daud keluar rumah, kunci rumah mulai luar. Nah, begitu masuk ke rumah, Nabi Daud ni ada laki-laki dalam rumah. Nah, Daud sarik, "Siapa ikam?" ujar Daud. Ini laki-laki tadi, "Ana malakul maut. Aku malaikat maut. Aku Izrail." Lawang sudah dikunci samuaan. Begitu dibuka, ada laki-laki. "Siapa?" "Ana Izrail, aku malaikat maut." Mandangar nitu, menggigil Nabi Daud minta salimputi lawan nang bini. Nah. Jadi Nabi Daud pun seorang nabi kekasih Allah, melihat malakal maut dengan wajah nang kada seram, dengan wajah biasa, mendengar itu malakal maut, menggigil ketakutanan. Apalagi orang nang kada nabi dan wajah malakal maut nang begitu menakutkan. Pelindung tidak akan mampu menolak kematian. Oleh karena itu, bagaimana engkau dapat menyenangi dunia dan kelezatannya? Jibril berbisik kepada Nabi kita, ujar Jibril membisiki Nabi, "Ahbib ma ahbabta fa innaka mufariquh." Artinya, hai Muhammad, cintailah orang sesuatu yang kau cintai. Tapi ingat, ikam boleh cinta lawan A, B, C, D, tapi ingat bahwa suatu saat engkau akan berpisah dengannya. Anta mufariquh. Wahai yang dihitung napas dan tutur katanya, wahai orang yang lalai, engkau tenggelam dalam kekurangan. Sepanjang masa engkau hanyut dalam kesenangan, ketahuilah kematian tak pernah berbalas kasih kepada raja karena keagungannya, dan tidak pula kepada seseorang guru yang berilmu. Betapa sering kematian membungkam lisan hingga tidak dapat menjawab. Padahal dahulunya dia tidak bisu. Dahulu istanamu makmur dan mulia, kini kuburmu tersembunyi di antara banyak kuburan. Jadi malakal maut ini bila kita diam, inya mendatangi. Amun kita lari, kita datang kepadanya. Kita begana di rumah aja, malaikat maut mendatangi kita kaina. Kalau kita lari beubat ke situ kamari, nah malaikat maut bisa menunggu di sana. Malaikat maut menunggu di Banjarmasin, di rumah sakit. Nah, di muara lawangnya mahadangi kita. Kita di Barabai masih cari ambulan, cari itu, mau ke Banjar. Sampai di muka rumah sakit, mati orangnya. Bila kita lari, inya mahadangi. Nah, bila kita bagana, inya nang mandatangi. Pada kuburan lain juga ditemukan syair berikut, "Ya ayyuhan nas kana li amalun qassara bi an bulughihil ajalu, falyattaqillaha rabbahu rajulun amkanahu fi hayatihil amalu." Wahai manusia, dahulu aku punya cita-cita, tetapi ajal membuatku tak mampu mencapai. Kalau cita-cita nang baik, untung. Cita-cita menghafal Quran, cita-cita handak sembahyang tahajud tarus, cita-cita handak sembahyang duha tarus, bagus nitu. Nang menyakitkan ni cita-cita duniawi nang kada tercapai. Oleh karena itu, hendaknya manusia bertakwa kepada Allah, Tuhan yang memberi kekuatan untuk beramal semasa hidupnya. Di antara ucapan hikmah Luqman alaihissalam, jika ada suatu persoalan dan engkau tidak tahu kapan dia akan menjumpaimu, maka bersiap-siaplah untuk menemuinya sebelum dia mengejutkan. Lampu pajah tiap malam. Sesuatu hal yang pasti akan terjadi. Kalau kita sudah bersedia perlengkapan, ada lampu tabung, ada lilin, ada pajah lampu, kada abut lagi, kada kuciakan lagi. Nah, nang sakit ni orang kada bersedia apa-apa. Lampu tabung kada, maka sudah tahu lampu ini pasti suatu saat akan mati kaina inya. Nah, jadi Luqman Hakim ini salah seorang ambia, menurut sebagian ulama, ada yang mengatakan hanya aulia. Jika ada sesuatu persoalan dan engkau tidak tahu kapan dia akan menjumpaimu, maka bersiap-siaplah untuk menemuinya sebelum dia mengejutkanmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man mata wa huwa ya'lamu an la ilaha illallah dakhalal jannah." Barang siapa mati dan dia mengetahui bahwa tidak ada Tuhan kecuali Allah, maka ia akan masuk surga. Ini adalah kurang lebih dengan hadis yang mengatakan, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Orang yang akhir kalamnya, akhir kata-katanya dalam dunia ini la ilaha illallah, masuk surga. Tapi kalau kata-kata haja kada cukup, musti diiringi dengan hati. Hadis ini menyempurnakan, "Man mata wa huwa ya'lam." Siapa mati dan dia meyakini, meyakini bahwa tidak ada Tuhan selain Allah, dakhalal jannah. Jadi artinya kalau kita dalam hati meyakini la ilaha illallah, tapi kada bisa taucapkan di mulut la ilaha illallah, kada termasuk. Atau mulut kita mengucapkan la ilaha illallah, tapi hati kita kada ingat kepada Allah, kada termasuk jua. Jadi musti berbaringan. Akhir kalam kita itu la ilaha illallah, hati pun meyakini bahwa tidak ada Tuhan selain Allah. Nah, hanyar itu nang dakhalal jannah, masuk surga. Ketika maut akan menjemputnya, Khalifah Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu berkata, "Telah Engkau perintahkan aku." Beliau mengkhitab kepada Allah. Beliau memandiri Allah Ta'ala. Ujar Umar bin Abdul Aziz, "Telah Engkau perintahkan aku, tetapi aku tidak menunaikan perintahmu dengan sempurna. Telah Engkau larang aku, tetapi aku melanggar laranganmu." Setelah berkata demikian sebanyak tiga kali sidin ulang, beliau radhiyallahu anhu kemudian berkata, "Walaupun demikian, la ilaha illallah, tidak ada Tuhan kecuali Allah," dan beliau pun meninggal dunia yang fana. Nah, ini Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Jadi sesudah beliau mengata la ilaha illallah, habis. Nah, ini bujur-bujur ngarannya husnul khatimah yang sangat utama. Kalau kita mati mengucap Allah, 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 husnul khatimah jua. Atau mati mengucap Allahu Akbar, husnul khatimah jua. Atau kita berselawat mati, husnul khatimah jua ngarannya. Nah, kalau la ilaha illallah, nah ini yang paling tinggi derajat husnul khatimah. Akhir kalamnya la ilaha illallah. Umar bin Abdul Aziz ini beliau wafat pada 20 Rajab tahun 101 Hijriah. Tahun 101, abad pertama nih. Beliau ini adalah buyut oleh Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. Mama sidin itu Ummu Asim, cucu Asim, Ummu Asim ngarannya. Abahnya mama sidin tu ngarannya Asim, nah abahnya Asim ini Umar bin Khattab. Jadi buyut oleh Umar bin Khattab. Umar bin Abdul Aziz ini merupakan khalifah Amirul Mukminin. Menurut sebagian ahli sejarah mengatakan yang ke-14 setelah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang ke-14. Ini sejarah kita mencatat, sejarah Islam mencatat bahwa khalifah-khalifah yang ada baik dari Bani Abbasiyah, baik dari Bani Amawiyah dan bani-bani yang lainnya, tercatat di situ bahwa khalifah yang benar-benar sesuai dengan jejaknya Rasulullah hanya lima. Pertama, Abu Bakar Siddiq, kedua, Umar bin Khattab, ketiga, Utsman bin Affan, keempat, Imam Ali bin Abi Thalib, kelima, Imam Hasan bin Ali bin Abi Thalib, nah, yang keenam, Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu anhu. Jadi di dalam manakib beliau, waktu beliau ini diangkat menjadi khalifah yang ke-14, di situlah mulai terasa benar-benar keadilan, keadilan seperti zamannya Rasulullah. Dan semasa beliau menjadi khalifah itu disebutkan bahwa serigala-serigala pun kada mahantam lawan kambing. Daripada amannya, daripada damainya, binatang buas kada mau makan binatang yang lainnya. Nah, itu sama pada binatang buas kada mau bakalahi, apalagi manusia. Waktu beliau menjadi khalifah. Namun beliau ini sangat pendek masa khalifahnya, sekitar 2 tahun 3 bulan. Cuma 2 tahun 3 bulan. Dan beliau menurut sebagian ahli sejarah mengatakan mati karena diminumi racun oleh seseorang yang iri dengki kepada beliau. Beliau wafat umur 39 tahun. Umur 39 tahun. Yang paling terkenal perkataan Umar bin Abdul Aziz ini adalah sewaktu beliau ini menjadi khalifah dan beliau sakit, beliau memberikan, mewakafkan seluruh harta kekayaan. Harta kekayaan yang diwakafkan di jalan Allah. Lalu ada yang memberi saran, "Wahai khalifah, jaka tinggali sedikit sagan anak pian." Ada enam atau lima anak sidin ini. Nah, tinggali sagan anak yang masih halus-halus itu nah. Ujar sidin menjawab, dan ini terkenal jawaban sidin tersebut, "Kalau anakku itu jadi orang saleh, kada perlu ku tinggali karena Allah sudah pasti menjaminnya. Kalau anakku ini bakal jadi orang jahat, buat apa aku meninggali nang jahat jadi siksa lawanku di kubur nantinya." Nah, itu perkataan Umar bin Abdul Aziz radhiyallahu. Kalau anaknya jadi orang saleh, sagan apa ditinggali? Allah sudah pasti menjamin inya. Allah yatawalla salihin, Allah memelihara, mengurus orang-orang saleh. Buat apa aku meninggali harta kalau anakku orang saleh? Kalau anakku orang jahat, buat apa aja aku tinggali harta? Menjadi siksa lawan aku nanti di dalam kubur. Jadi harta baik diwakafkan seluruhnya sebelum wafat. Nah, itu Umar bin Abdul Aziz ini orangnya. Cocok saja matinya pun akhir kalamnya la ilaha illallah. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Zuru mautakum fasallimu alaihim wa sallu alaihim fa inna lakum fihim ibrah." Berziarahlah kepada orang-orang yang telah meninggal di antara kalian, ucapkan salam kepada mereka dan doakanlah mereka, sebab sesungguhnya kalian akan mengambil pelajaran dari mereka. Hadis riwayat Ibnu Abi Dunya. Dan dalam hadis lain, zuril kubur tadzkur bihal akhirah, waghsilil mauta fa inna mu'alajata jasadin khawin mau'izatun balighah, wa salli 'alal janazah la'alla dzalik ay yuhzinaka, fa innal hazin fi zillillah. Berziarahlah ke kubur, kamu akan mengingat akhirat. Mandikanlah orang mati, sebab memandikan tubuh yang kosong dari roh merupakan nasihat terbaik. Dan salatkanlah jenazah agar kamu merasa sedih, sebab orang yang sedih berada dalam naungan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ziarah kubur memiliki beberapa manfaat. Di antaranya, si peziarah dapat mengambil pelajaran dari yang diziarahi. Ingat akan keadaan mereka dan menyadari bahwa kubur adalah rumah masa depannya. Kalau kita ziarah ke kubur, kita di situ membaca Quran, walaupun kita kada baniat, kada berdoa, sampai lawan nang dalam kubur. Lain kita membaca di rumah, macam tadi maka ada niat bagusnya, ada doa. Kalau kita di atas kubur membaca doa, kada perlu niat, kada perlu doa. Sampai sudah bacaan Yasin itu kepada roh nang di dalam kubur itu. Jadi ziarah kubur ini manfaatnya lawan nang hidup ada, lawan nang di dalam kubur pun ada manfaatnya. Makanya jar Nabi kita, zuril kubur, ziarahlah kamu kepada kubur, khususnya laki-laki yang disuruh ziarah kubur ini. Kalau bini-bini, nah itu bini-bini ini disunatkan ziarah kubur. Kalau kubur tu kubur nabi, kubur wali, kubur ulama-ulama salihin. Itu satu pendapat, satu pendapat demikian. Ada pendapat ulama lagi, perempuan pun boleh jua ziarah ke kubur orang tuanya, ke kubur saudara-saudaranya, boleh jua ziarah perempuan. Cuma baik perempuan nang ziarah ke kubur nabi, ke kubur wali, ke kubur ulama, ke kubur habaib, ke kubur kawan, ke kubur orang tua, nang perlu dicatat oleh bini-bini ini adalah jangan sampai termasuk dalam hadis yang mengatakan la'anallah zuwaratil kubur. Allah melaknat perempuan-perempuan yang ziarah kubur. Kalau perempuan nang ziarah kubur dilaknat oleh Allah, nang diziarahi kada dapat napa-napa, nang menziarahi kena laknat. Kenapa sebabnya? Karena satu, perempuan ini ziarah kubur tanpa izin suaminya, kalau inya bersuami. Nang kedua, perempuan ini ke kuburan memakai pakaian-pakaian yang berhias. Walaupun menutup aurat, tapi perhiasannya perhiasan yang berhias. Walaupun tertutup aurat. Nampak perhiasan di tangan, di telinga, di gulu kelihatan. Ini termasuk perempuan yang ziarah kubur dilaknat oleh Allah. Perempuan-perempuan nang ka kubur memakai minyak harum, minyak wangi di bajunya, di awaknya, sehingga harumnya ini kaciuman orang di sampingnya, termasuk perempuan dilaknat Allah ziarah kubur. Nah, jadi artinya bini-bini ziarah kubur itu silahkan, catatannya jangan sampai membuka aurat, jangan sampai memakai perhiasan-perhiasan nang kaya tulak ke orang pengantin. Nang ketiga, jangan sampai beharum-haruman nang kaciuman kiri kanan muka belakang. Nah, dan menjaga diri dari hal-hal yang kada baik lainnya. Nah, kalau macam itu, ayu ja ziarah bini-bini ke kubur, kubur siapakah? Dapat aja berkahnya dan di kubur pun dapat manfaatnya. Nah, jadi ziarah kubur memiliki manfaat. Nang ziarah dapat manfaat, nang diziarahi pun dapat manfaatnya. Apalagi orang tua nang diziarahi ini kuitan. Ujar Nabi kita dalam satu hadis menyebutkan, "Innar rajula layamutu waliduhu wa huwa aqqun lahuma. Innar rajula layamutu walidahu wa huwa aqqun lahuma fayad'ullaha lahuma min ba'dihima fayaktubuhullah minal barrin." Seorang laki-laki atau bini-bini mati kedua orang tuanya. Atau salah satunya mati. Padahal dia waktu hidup durhaka kepada orang tuanya. Waktu mama hidup, abah hidup, kada pamaasian lawan kuitan. Begitu abahnya atau mamanya ini mati, dia seringkali ziarah kubur. Seringkali mendoakan kedua orang tuanya. Ada yang mengatakan hadis lain, tiap Jumat dia ziarah kubur. Maka Allah ganti namanya menjadi orang yang bakti kepada kedua orang tua. Nah, jadi kawa membaiki diri dalam hidup kuitan dahulu, hidup kedua orang tua katuju menantang lawan orang tua, katuju kada maasi. Nah, sekarang sidin sudah mati, tiap Jumat ziarahi. Di rumah banyak-banyak memberi hadiah sadakah lawan nang kuitan dalam kubur. Niscaya kita ampih jadi orang durhaka, berubah menjadi orang yang berbakti. Namun kelihatannya, kenyataannya, orang nang rancak ziarah ke kubur kuitan itu orang nang lagi hidup dasar bakti jua lawan kuitan. Orang nang lagi hidup durhaka lawan kuitan, kuitan mati jarang jua ziarah kubur, paling hari raya. Itu kenyataannya. Orang nang maharagu kuitan, suka menggaduh kuitan, sayang lawan kuitan, kuitan mati tiap minggu ziarah kubur. Orang nang durhaka, dasar kada tapi ziarah jua inya ke kubur. Ketahuilah pada hakikatnya maut adalah perpisahan roh yang memiliki kemampuan untuk mengerti dan memahami dengan jasad. Kita melihat, kita mendengar, kita mempaham, itu karena ada roh. Itu berpisah dengan jasad. Mati merupakan terputusnya kekuasaan roh atas jasad. Setelah berpisah dengan jasad, roh tetap kekal sebagaimana dijelaskan dalam berbagai al-akhbar maupun al-athar. Dan terbukti melalui berbagai perenungan. Sesungguhnya roh meninggalkan jasad menuju alam lain. Oleh karena itu, sepantasnya seseorang mukmin tidak mencintai dunia yang akan ia tinggalkan sewaktu roh berpisah dengan jasad. Akan tetapi, hendaknya dia mencintai sesuatu yang akan selalu menemaninya, yaitu pengetahuan makrifat tentang Allah, merasakan nikmatnya ketaatan, zikir dan doa, merasa khusyuk dan rendah hati. Sehingga setelah mati nanti dia dapat menikmati buah amalnya dan tidak merasa sedih karena harus berpisah dengan dunia dan segala perhiasannya. Dalam kubur datang ular hendak menghantam kepala, datang puasanya, datang ma'rifatnya kepada Allah, datang tafakurnya mendindingi kepala daripada ular tadi. Begitu ular hendak datang menghantam batis nang dalam kubur ini, datang si batis, amal-amal batis nang pernah melangkah ke masjid, melangkah ke majlis taklim, itu mendinding daripada siksa kubur. Ular hendak menghantam tangannya, amal-amal di tangan yang pernah bersedekah kepada orang, memberi makan, mendindingi daripada siksa kubur. Setelah mati, roh manusia tidak akan musnah, tetapi berubah keadaannya. Segala hal yang sebelumnya terhijab akan segera tersingkap baginya. Hal ini telah dijelaskan oleh Allah Ta'ala dalam wahyunya, "Laqad kunta fi ghaflatin min hadza fakasyafna anka ghita'ak." Sesungguhnya dahulu kamu berada dalam keadaan lalai dari hal ini, maka Kami bukakan tutupan yang menutupi pandanganmu. Hadis mengatakan bahwa manusia itu adalah annas niyamun, manusia itu tidur semuanya. Kita ini guring. Fa iza matu intabahu. Bila kita mati, hanyar kita tabangunan. Inilah nang sebenarnya nang kita hadapi sebenarnya waktu sesudah mati itu. Orang kita guringnya macam-macam ya. Mimpi itu, mimpi ini kita guring. Begitu kena kita mati, apa nang sebenarnya itu nang kita hadapi. Orang nang rumah gubuk, rumahnya gubuk, miris kena hujan. Guringnya guring, bemimpi di istananya, mana nang di istana mimpi, bemutur macam-macam, permaisuri, begitu bangun guring, apa nang gubuk ya dihadapi. Nah, iza matu intabahu. Bila kita mati, kita bangun. Kita hadapi rumah kita nang sebujurnya. Kita hadapi kawan kita nang sebujurnya. Kita hadapi semuaan nang sebujurnya, nang kenyataannya.